Ai hun saupi la nuam hang ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Whoa, hallelujah. Khai huai na ken vo, na ken vo le. Na ken vo, na ken vo, na ken unla hauh mel, dam mel, nopsak mel, cih thei mel, zakhan mel na kici. Thupha mel ngiat na kici. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Topan a thakin ah thupha hong pia ta hen. Pasian in na khempeuh bawlin a piansak ni khat ni, ni hong tumin a zawh ding tak ciangin a bawlsa nate hong en hi. A et khit tak ciangin ah a bawlsa nate deih phatakah a bawl ahih manin ah hoihsa zungzung in ah lungkim zungzung ahih manin Pasian deih phatak hong kiko in hoih ci hi. Bang ci ei? Ci pha khik. Bang ci ei? Bang ci ei? Hoih ci hi. Nang hoih na kisak, na kisak loh thei lo. Ahi zongin hong bawlpa na hih leh a bawlsa na hih manin ah hoih hong ci ngei zen ahi. Hoih hong sa khat om hi. Amen na kici, na kihopih, hoih hong sa khat om gige ahi na kici. Hong pakta sim khinkhian khat om hi na kici. Praise the Lord. Piansak ni sagih hong cin petmah tak ciangin Pasian in hih ni sagih sungah hoih bekbek pen khat vei peuh hi lo in ah sagih vei a cin dong na na ci zen hi. Amen. Halleluiah. Piansak ni sagih bek kisimin ni sagih sungin hoih bekbek sagih vei a na ci man Pasian hi zen hi. Amen. Ni sagih sungah sagih vei ci-in guk vei pen hoih hi in ah, a sagih veina taktak nangmah hong muh ni, keimah hong muh ni, ama melsunte a muh ni-in Pasian in hoihte tungah hoih tungtuanna. Amen. Hoih mahmah, very good ci hi. Kha leh ni khat ni bang ci? A nih veina bang ci? Thum veina, li veina, nga veina, guk veina, a tawpna hoih bekbek guk vei, a tawpna a sagih veina hoih mahmah ci ding. Khat, nih, thum. Ci ziahziah. Deih patakin ah. Wow. Yay. Na ken na kikawk, guk vei hoih, sagih veina hoih mahmah na kici, na kinuih mai kawm. Na ci ziahziah, na ci ziahziah. Amen, amen, amen. I tan ciat ding Topan thupha hong pia ta hen. Thukik ne le guai. Na tut kawmin na kihopih sam ve uh teh, nisimin hoih kici ni maw na kici sam ve uh teh guai. A no mahmah hong sawl zah bek na kici sam na ve uh a, a val a no na kici beh ding na ve uh a. Amen. Topan tuzan hun pha hong pia kik i biak i Topan minthanna tang ta hen. Sak pan kang pan hong kikaikhawm mipite le online pan hong en khempeuhte tungah Topa kiang pan hong pai damna, hauhna, nopsakna, cihtheihna, gupna bukim a thakin ah hong tung ta hen. Jesu pen nang a ding hi a, kei a ding hi a, i vekpi a ding ahi. Jesu, Jesu lo ngal, Khazih lo ngal i kisap zawk dang zong om lo a, amah in ei a dingin ah nuntak khuavak zong ahi. Halleluiah. Halleluiah. Topan thupha hong pia tek ta hen. I nuntakna pen khatvei ciangin ah ka lungngaih tak ciang mit tang tang nih hak gemgam kei sam napi in, kei bang pen tang nih hi lo in ah tang li lai ahi ve. Mit tang tang nih, tua tungah tang nih behlap in tang li bang thuah in, hak gemgam sam napi hangin mittaw mah tawh i kibat dan, khua saupi muh theih loh dan, zing ciang ni khat ding nangawn i ngaihsut theih loh dan, mittaw mah i bat dan, khuadak gega napi hangin ah khua i muh het loh dan. Tua pulpit lam nong et dan mah uh e guai. Hong en en sam napi uh ciang ah hong mu lo pawlkhat om tuak lai ahi ve. Inn a a buh bel teng, an bel teng mah a na gal et et pawlkhat om tuak lai zen hi ve. Hak gega, en gega, mitlim lang bang thuah beh napi hangin ah khua mu lopi i hih dan. A thu dang tamtak gen pak kei leng zong, i gamah biakna hong tun cil lai-in ah Khup Topa in tua Tedim Sangmang huang a om biakinn lam ding a kithawi lai uh ci-in, tua i Sangmang huang pen zapi tak a man na na la-in tua mun sanah biakinn lam sawm. Tua le upa teng tawh meeting nei dan hi ngel ven cinah, aman a biakinn lam nopna mun Sangmang huang ding tua pen na na genin, tua lai pen Tedim i cih pen khua na na gol nai het lo ahih manin ah khukpi kimah a kiteng liliai dan bek, galpi khit zawh ahih manin ah mi na na tawm mahmah lai hi kha ven cin. A tawh a khukpi pana a sangmang huang lam a gah le tohtohte gamla salua hi sa mah hi ve. Hih tengah no, tai 30 thum kikhawm a lam na pai uh, nai sa mahmah. Hua teng pana khukpi pana sangmang huang a kiettoh pan gamla a kisa mahmah hi ve. Tua le meeting khawng a neih tak uh teh, ahi cia pipi kua in puah zo ding, puah zo kei nu, cia a phun mah. Tua gamlak a kua hong kikhawm mawk ding, nupi naupangte hong kikhawm zo kenteh a ci mah. Na ut leh nang na pai inla vompi peuh sahang peuh tawh na kikhawm o a ci mah. Ei mite zong kamsiam thei mahmah hi ve. Khatvei bang pen a khuptopa pen kiko dikdek hi tuak. Manghai mangmawl, tua lawmlawm thei thei lo, hua mual dawn, gamlak pekah biakinn na lam nop khawng kici hi ve. A khuptopa pen heh dek suai lo inah om hi diat inah. Khuptopa pen a hai kei hi, a sangkah lai-in a khatna tangah hi cin dawng leklek ci hi ve. In ka gen nopna ah, tua sangmang huang pen gamla kisa lo mahmah. Gampi lak, zaigol kisa lo mahmah, tua a gampi kuan puah zo ding hi cia pipi a kici. Tua le khuptopa na, tua ka gamtatna pen tua hih sangmang huang lian hih tawh kisai-in tu zawh kum 100 a cin cianginah tel pan ni uh teh cinah kamvai khak ci mawk ahi ve. Tun kum 100 hong cing petpet in a manphat lam en na na theisan pan kum 100 khit nunga khanglo, khanglo pan zen hi ve. Mualkhup nunga nui i cih dante ahi ve. Guai, ka cihnopna ah thu saupi a kei mahmah pan kipan i muh loh dan, mittawpi mah i bat dan. Ahi zongin tunin Jesu Khazih Honpa Gumpa in i san tak ciangin i hamphatna khat a gen nuam hi hang. Jesu Khazih Honpa Gumpa i san tak cianginah i khuamuhna khat hong kihong in. Tu zawh kum 1 bek hi lo, tu zawh kum 2 bek hi lo, kum 100 bek hi lo, kum 1000 bek hi lo, tawntung hun dong a kigal muh thei zen hi ei guai. Wow! Halleluiah! Halleluiah! Kum 1000 kum 1000 ciang bek ahi lo, tuate tawh a kiteh thei lo ding tawntung nuntakna nangawn a gal muh thei, kham khuapi a mukhol theite hi zen hi hang. Amen. Amen na kici pah. Amen na kici. Halleluiah na kici. Halleluiah. Halleluiah. Jesu Khazih hanginah i mit hong keuhin tawntung nuntakna tun mu thei hi hang. Velkhol thei hi hang. Kum 100 bek hi nawn lo, kum tampi tak a mu thei suak hi hang. I mit hong keuhsak tua Topan minthanna tang ta hen. Khat le guai, tuni inah Lungdamna Johan a lian 9 i sim ngei zelzel, i neu tung pan kipan, Sunday school pan kipan inah i zak ngei zelzel Pasian kammal mun khat sim ding hi hang. Ahi zongin tuzan Topan a thakinah hong hopih kik ding hi. Lungdamna Johan a lian 9 a neu 4 le 5na bulphuh ding hi hang. Lungdamna Johan a lian 9 a neu 4 le 5na bulphuh ding hi hang. Ahi zonginah 1 paninah 7na ciang khawng sim nuam ih maninah Lai Siangtho bu honsan na na koih un. I bulphuh ding ahih leh Lungdamna Johan a lian 9 a neu 4, 5 hi dinga, ahi zonginah 1 paninah 7 dong a huamin en khawm ding hi hang. A thulu pen Jesu in pianpih mittaw, pianpih mittaw mi khat damsak ci hi. Hong damsak thei tua Topan minthanna tang ta hen. Pianpih na hi a, na hi kei zongin na natna hong damsak thei hi. Na pianpih ahi phial zongin hong damsak thei hi. Tua na khelbaina zong damsak thei, na thaguina zong damsak thei, na zunkhum zong damsak thei hi. Na sikhang zong damsak thei, na cancer zong damsak thei hi. Na sung damsak thei, na pua damsak thei, na tangthu zong damsak thei hi zen hi. Damsak thei Jesu. Halleluiah. Damsak thei Jesu tuzan kipahtawi ta hen. Khut beng inah Topa tawh pahtawina pia khawm ding hi hang. Nang zong hong damsak dinga, na innkuan hong damsak dinga, na bangkuan hong damsak dinga, i tate mahmah zong Topan hong damsak ding hi. I tangthu zong hong damsak ding hi zen ahi. Praise the Lord. Jesu in pianpih mittaw mi khat damsak ci hi. A neu 1 pan kong sim nuam hi. Tua bangin Jesu a paikhiat ciangin a pianpih mittaw mi khat a mu hi ci-inah intro hong kibawl leuleu hi. Meihsetna hong kinei. Zana Luka lian 18 ah a kimeihset dan pen hong khauh pai sim ahi maw? Jew, ulian, sumhau. Tun hih pa kimeihset dan ta leuleu pen mittaw hi pah phot. A bang mi a bang sa, a nu a pa kua, a khua tui bang, a beh a phung bang, bang nam cih bang dante om lo. A pilna bangzah, laitan bangzah nei, a min a puam bangzah, a min a za bang teng cih bang dan om lo. Mittaw ci-inah ama khuamialna tawh kimeihset intro kibawl hi. A nuntakna bangzah mial ding cih hong phawksak hi. Hih kammal khat bekbek in ah khuamial sungah a kahtan vei ding, khuamial sungah lungleng khuangai-in bang hang kei ci-a a dot niloh ding, amah le mah kisik in ah bang hang in ah kei hi ci dihdih ci-in ah a kah niloh ding hong zasak hi. Mittaw ci hi. A mittawt pen bang hun panin ah kipan a hiam cih leh a pianpih ci ahih manin ah a suah tunga mittang nei lo mittawsa hong piang hi zen hi. Tua bangin Jesu a paikhiat ciangin a pianpih mittaw mi khat hong kituak uh hi. Tuni-in nang le kei zong mittaw mi hi ding hang a, thaguina, khelbai, dam lo, pumzaw khezaw zong hi thei kha ding hang a, lamet bei zong hi thei kha ding hang a, i pumpi taksa dam napi-in lungsim dam lopi zong hi thei kha ding hang a, khalam cinapi a zawngkhalpi zong hi thei kha mai ding hi hang. Ahi zongin tuni-in Jesu tawh i kimuh limlim ding a kisam na na hi. Tuzan tua na tutna phual ah Jesu tawh a kimu ding, Jesu ngiat a maimuah dingin ah kong sam ahi. Jesu tawh na kimuh nak leh na mittawtna hong dam ding a, na khelbaina hong dam ding a, na thaguina hong dam ding hi. Na vun na guh kipuahpha in, na lungsim hong dam in, na kha hong suakta in, tawntung nuntakna hong gal etsak ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa'n minthanna tang ta hen. Tua bangin Jesu a paikhiat ciangin a pianpih mittaw mi khat a mu hi. Ci-in ah khuamialpa thu, mit khuamu lo ahih manin ah khuamial a bing mahmah, a bin dan zong a suah tung pan kipan ah khuamial sung pan ah hong suakkhia, khuamial sungah an ne, khuamial sungah lampai, khuamial sungah tu ding, a sih takte zong khuamial sungah a na sisuak ding, a suah pan a sih dong a mial mahmah mittawpa tawh hong kimeihset in, a ban zomah sim leng, hih mittawpa kim le kiangah mittawpa sangin ah a mialzaw pawlkhat na om khelkhel ahih lam hong theisak hi. Cipak dih ni in ah a Lai Siangtho i sim ma deuh in ah, hih mittawpa in khua hong theih kei a, thu hong tel theih mel kei leh, heh in ah hong kitom phangphang leh na maisak vo, aman khua mu ngei lo, khua mial hi ven. Ahi zongin ah tun hih mittawpa sangin ah a mialzaw honpi khat zong a kiom thei gige ahi ve. Biakinn sungah hak gige napi-in ah a khuamu lo khawng zong a kiom thei ahi ve. Khuamu lo sa lam a paipai khawng kiom thei. Dan i gen mah bangin ah mittang tang li thuah gige a mu tuan lo pawl kiom thei hi lai. A Jesu puan mong tep lawng kei napi-in a Jesu a tel pha lo honpi khat zong a kiom thei na hi gige. Neu tung pan a biakna sung pan khangkhia kei a kei dan. Kei bang pen maw guai, ka nu le ka pa tawh tui a kiphum khawm hi zen ka hi ve. Ka nu pen a nungak lai pek ci nei guai, biakna sungah khangkhia ahih man tui na kiphum. Ka pa pen RC biakna pan ahih manin ah tui na kiphum pak thei lo. Ahi zongin ah amah zong ka nu nungzui, ka nu mah na na it zaw sam hi ven cin maw. A paipaina ah pawlpi sungah, a tuiphum pawlpi sungah ci ni ei guai, na na inntek kei sam in ah pawlpi sungah kiseh bangbang upa zong sem panmun na na len. Ahi zong amah pen tui kiphum nai lopi na na hi gige. A tua leh ka nu hong gen ah kei pen ka nu gil sungah kha 4 ka phak pawl hi ngel in cin. Kawlpi lan song tuiphum i cih, Kawlpi khuk sung, Kawlpi kuamah pawlpi om masa penpen teek lua kisa a elkul kei ta hi ve. Japan gal ma pek a pawlpi hi zen sam ahih cianga. Tua laitak pen i sangmang tawpna hi, i kazin sangmang tawpna hi, Sia Seng Thui a om lai. Sia Seng Thui pen i kazin sangmangte lakah a tawpna hi ve. Hin Kawlpi ah tua pastor sem a om hi, a om laitak hi na. Tua leh ni khat pawlpi sungah tui kiphum ding ci-a khangnote in minsa hian pia ngeingai. Ka pa zong upa a sep kei pong hangah a tui kiphum nai lopi hi mawk ahih manin ah, amah zong na nuam na na sa sam lo in ah ka nu na na hopih. Lawm, kei pen upa panmun len khawng in ka om hangin ah tui kiphum lopi ka hi. Tua ahih manin ah ahi cipi pen hi thei ken, tui kiphum nuam ing. Ahi zongin ah tun ei i papi khit, nupi papi khit, naupang khangnote tawh tui ka kiphum thualthual hi lah nuam mawh ei. Tui sung nong tuahpih a, kei tawh nong kiphum kik ding leh kei kiphum nuam ing a cih leh ka nu, ka la, nang tui kiphum nuam ih tangin ah hong kiphumpih ning ei ci. Ka nu bang pen Anabaptist i cihte ahi ve, nih vei tui phumna late ahi ve. A nu pan na ki-it mahmah sam ahi ve. Tua leh ka nu zong thukim in ah minsa hian pian tui kiphum ni takteh ka nu in zong tui sung na na lutpih in ah a thak a mah kiphum kik in ka pa tawh na kiphum khawm uh. Tua laitak a kei pen ka nu gil sungah kha 4 a na pha kinken dan ka hi ve. Tui sung tuak pen ka nu le ka pa nih, a kiphum pen thum, kei. Suah ma tui kiphum hi zen ka hi ve guai. Ahi zongin ute naute, biakna sungah khang lian napi hangin, Khuamu lopi i bat hun zong tamveipi tak a om thei ahi. Tunin hih mittawpan khua mu lo a hong mial leh ahi mah ding hi a, amah mittaw ahi zongin mit tangtang nih hak gega khuamu lo honpi khat, a mial honpi khat zong a kiom na hi ge. A neu nihna kong sim ding ahi. A nungzuite in, Sia aw, hih pa a mittawtna ama mawhna hang ahi hiam, a nu a pate mawhna hang ahi hiam, ci-in a dong uh hi. Bang uh hi e guai, naupangte? Bang uh hi ci ei ta? Dong ci. Bang ci ei? Dong i cih ciangin ah bang? Dong i cih ciangin ah bang i cih nopna? Thu i kidot pen bang i cih nopna? Thei nuam. Bang hanga thei nuam? Thei lo. Hi ziau. Thei lo a thei nuam, thei nuam a dong. Ahi zongin ah guai, i vengte hong dot peuhpeuh pen a thei lo hi lo ahi, thei gige a hong dong teitei pawlkhat om ahi, na kidawm. Zan nitak a nupa, mite ki revival, ei pen kivival. Dungdung dangdang sa, mite pen praise and worship bawl a dungdung dangdang sa, ei pen i kuang i keu teng tawh kivat ziahziah. I vengten thei lo hi lo, hong thei lua, hong thei lua, mite pil kiukiau. Zingsang khavak takte kitheih mawh bawl. Guai, tuzan no na ihmu thei uh maw, ci a hong dong. A tua mah theih loh man hi lo, thei gige a hong dong ahi ve. Tuate pen satsuh ci ka ve vua. Tun hih munah nungzuite in Jesu hong dot pen theih loh mana dot ahi. Thei lo, thei nuam, thei nuam a dong. Thei lo i cih pen, khai guai, ei lakah psychology a interest mawh lo khangno i om hia? Counseling cih khawng, psychologist te terminology kammal zatah thei lo i cih pen bang? Lungsim blind cihna hi ve, lungsim mittaw cihna hi ve. Amau theih loh pen thudang hi lo, a gei a ding gega Jesu a thei lo hi zen ahi ve. Na na ngai pha kik dih uh, kong sim nuam kik ahi. A nungzuite in, Sia aw, hih mipa a mittawtna ama mawhna hang, ci-in ah mawhna teng na na kawk uh. Ama mawhna hang ahi hiam, a nu a pate mawhna hang ahi hiam, ci-in a dong uh hi. Thei lo. Thei lo ahih manin ah dong. Bang ahi a a dot uh, bang ahi a a theih nop uh? Hih pa a mittawtna pen kua mawhna a ci ahi ve? A nu hi bang ci zenzen leh a zurah ngeina suangtum tawh a denna mel uh kithei lo lai. Hih pa a mittawtna pen a pa hi, Jesu in na na ci zenzen leh a pan suang tawh denna na thuak ding hi lai. Kua mawhna hang a hiam ci-in ah mawhna thu ngawh ding ci-in ah i kawk ding, zung kawh ding, mawhsak ding, a beisa a i theih zawh loh khuamialpi a bang a beisa hun sungah ngawh ding, mawhsak ding thu a dong uh ahi ve. Tua pen a Jesu kekek a na dot uh, a khuamial lam uh amau le amau teci a kipangpang hi gige hi. Na kici, na paupau kidawm nang le nang teci a kipangpang na suak khat e na kici. Topa hoihna teci pang ngap lo, ei hai teng, ei pil lo teng, ei theih lo teng, i zawn teng khong peuh teci na na pang khialkhial khat e. Mite in hong pi muh loh lailai en i zawnna teng gengen lai. Kuan hong pi muh mah ding. Khai hih teng munah bang hang ci-in ah a beisa a en zong i tel loh, amau zong a tel loh, nang zong ken zong i tel loh, a beisa khuamialpi a bang a beisa thu teng mai phei in kua mawhna hang hih pen pianpih mittaw mawk a hiam? Adam singgah nek mah hi leu ve, a ci nuam ahi ve. Ahih kei leh Kain a i gitloh lubawk teng mah ahi ve a ci uh ahi ve. Ahih kei leh Noah zukham teng, ahih kei leh Samson i nungtolh backslide daidai teng tu na thuak maw? Ahih kei taktak leh David i tatsiat teng ahi ve leh, ahih kei leh a pu zukham, a pi zukham, ahih kei leh a pa'n a zukham taktak a mi dia i ak lui khat hong den lupsak pen ahi ve leh, ci a, a beisa nang zong na tel nawn loh, ken zong ka tel nawn loh, nang zong na theih nawn loh, ken zong ka theih nawn loh, khuamialpi a bang a beisa thu teng a na na dong kei uh hi. Kua i mawhna ci-in ah a beisa gamtatna thu na na dong uh hi. A dot uh pen kua na hi kekek a hiam cih leh kum 3 sung tawntung a kithuahpih uh Jesu na hi ta lailai. Jesu a tel lopi ahi ve leh. Bang hangin ah tua ci thei? Topa Jesu pen leitungah a vangliatna lak dinga hong pai hi zenzen lo. A mel hoihna lak dia hong pai hi zenzen lo. Stage tungah popular menmen dia hong pai hi lo. Jesu pen bang dia hong pai a hiam cihleh, Adam khang pana kisut Kain ah gitlohna ah, tua pana Noah zukhamna ah, tua pana Samson i backslide-na ah, tua pana David tatsiatna ah, tua panin kei pu nang pu gitlohna ah, kei pa nang pa khelhna ah, ei khang tuni tan dongah i tatsiatna i khelhna khempeuh, i kisik geuguau, i kisuan geuguau theihna khempeuh, tua mawhna a kici khempeuh mai khata maisak dia hong pai gumpa hi. Khut beng a tua Topa kipahtawi ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Adam mawhna hangin a kisuan geuguauna, kisuan geuguauna om khempeuh maisak ding. Amen ci pah. Noah zukham mana kisuan geuguauna om khempeuh maisak ding. Kain a gitloh belbal mana kisuan geuguauna khempeuh maisak ding. Samson backslide daidai mana kisuan geuguauna khempeuh maisak ding. David tatsiatna huau a kisuan geuguauna khempeuh maisak ding ci leuleu. Nang pu kei pu gitloh mana kisuan theihna khempeuh, nang mawhna kei mawhna tutan i gamtatna kisuan theihna ding a om khempeuh maisak dinga Jesu hong pai ahi. Tua Jesu tawh tun nungzuite a kithuah zawh kum bangzah pha ta? Kum 3 pha khin. A Jesu tel nai lo ahih manun kua i mawhna ci-a a na kalkhia sansan uh. Tua le khangnote, i pahtak ngiat loh khat tak i phone number i phone sung pan i delete khit takteh a kizong kik thei lai hia? Pahtak lohte le block ziauziau hi veu cin maw? Tun delete ziau ding, a kua lai a zong nawn ding, delete hi mawk hi ven. Jesu in ama tangthu sungah Adam mawhna pen na na delete hi. Kua lai-ah en zong nawn ding. Amen. Noah zukham Jesu in delete sawma hong pai dah hi. Halleluiah. Tua a kilisa pen i va zonzon hangin a Jesu in bangci hong dawn mawk ding? No hong cih ding loh ngal a dang om lo. Ken thei keng ei, ka mangngilhsa hi, ka maisaksa hi, tua dinah ka sisan ka buaksa hi cih loh ngal Jesu dawn kik nading om lo. Amen. Tua bansiah nang hang hong kici nawn lo dinga, ama hang hong kici nawn lo dinga, amaute hang hong kici nawn lo ta ding ahi. Mawhsak nading khempeuh Pasian in mai hen ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang hang kici nawn lo ding. Amen ci pah. Kei hang zong kici nawn lo ding. Amaute hang zong kici nawn lo ding ahi. Praise the Lord. Adam hangin i kisuan theihna a om hiam? Mai hen a kicisa hi. Praise the Lord. David gitloh manin ah kisuan theihna a om hiam? Maisaksa hi. I pu gui, i pa gui pana i luahsuk mawhnate hangin ah kisuan theihna a om hiam? Tuni pan kipan na lungsim siangthosak. Mai hen cihsa hi lel ahi. Khang kizom mawhna, khang kizom hamsiatna ci dih zenzen. A Jesu a sang khat a dihna tua teng khempeuh a kimaisak ahi. Amen. I tel loh, i theih loh na tengin hong leh khihkhih kikin i zan mangsia peuhpeuh pen, guai hih pen, pu i zui, pa i zui, i tuahsiatna, i sun mangsia, i zan mangsia hong piang kik zel ve na ci mawkmawk. A Jesu na san nak leh a vekpi in mai hen a kici ahi. Mai hen thum vei ci kha, ni thum. Khat vei lai. Khat vei lai. Mai hen cih khit nungsang a bang om nawn. Mai hi mawk hi, a ki-delete cihna hi. Na mawhna maisaksa hi. I nu mawhna, i pa mawhna maisaksa, i pi mawhna, i pi mawhna, i pu mawhna, mawhna maisaksa, Adam mawhna nangawn zong. Noah zukham zong, Kain a gitloh zong na kici. Pasian in zong Adam maisak ahih teh en zong mawhsak nawn kei ni na kici. Tuni in ei pawl in dangnal peuh suang in ah, gupna thu i gen takteh Adam pen mawhsak kikkik sansan in, i suangtang suihkhak nangawn pen Adam mawhna hi a ci vauvau om zen hi ve. Tua nang mawtaw pei kitam le Adam mawhna bang kisai na kici. Jesu pen Adam khang pan kipan a kisut suksuk. Kain a gitlohna ah, ei pu ei pa ah, i nu i pa ah, kei khang tuni tan dongah kisuan theih nading, mawhsak nading khempeuh, kawk ding, ngawh ding khempeuh a sisan manpha tawh maisak dingah hong pai gumpa hi. Tua Jesu na san theihna le kisuan nang om nawn lo ahi. Maingal takin Topa kiang nong ciah a lungdam na ko ding bek hi ziau lel ahi. Halleluiah. Tua maisakpa kiangah mawhna thu a va dotdot uh a Jesu in bangci hong dawn kik mawk ding? A phone sung pan, a memory sung pan Adam mawhna la kidelete ei. Nu mawhna, pa mawhna, nang mawhna, kei mawhna, pi mawhna, pi pu mawhna hong kimaisak ei. Kaina gitloh sem kimaisak ta ei. Khempeuh kimaisak ta. Tua a maisakpa kiangah kua mawhna ci a va dot uh? A Jesu a theih loh man uh hi gige ahi ve. Jesu nung kum 3 zui thei nai lo uh. Mittaw a khua mu lo a khuamial a thutel lopa pen hehpih ding hi a, ahi zongin mi tangtang nih hak gega a Jesu puanmong tep le len kawmah a Jesu nungzui banga pai lanlan dep, a Jesu mawhmaina ahi lam tel nai lo. Topa kua mawhsak ding ka vua, hih pa mittawt a kua ngawh ding ka vua, Topa hih pa mittawt a kua suangtum tawh denglum ding ka vua ci a mawhsak ding teng na na ban dot. Nang hang zong kici nawn lo ding a, kei hang zong kici nawn lo ding a, Adam hang zong kici nawn lo ding. Bang hang? Mai hen kici zo hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih thu na tel nang a suakta na hi lel hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua leh Jesu in bang ci dawn? Adam mawhna zong ci kei ei. Kaina gitloh belbal ahi ve leh lah ci kei ei. A pu zu dawn ahi ve leh, a pi zu dawn ahi ve leh, a pa gitloh, a minu gitloh, ama gitloh teng ahi ve leh ci lo. Jesu in bang ci dawn? A neu thumna ah Jesu in a mittawtna pen ama mawhna le a nu le a pate mawhna hang hi maw hi lo? Hi maw hi lo? Deih phatak hi maw hi lo? Hi lo ci lel hi. Bang hang? Kimaisak khin hi ven. Maisak khin nungah kicih sansan ing a om hia? Leiba kilo a kimaisak na leibat kicihcih kik nang a om hia? Maisaksa i nungsang kiphulawh kikkik nang, kituamlawh kikkik nang, a tua teng kisik kikkik nang, kinget kikkik nang a om hia? Om peuhmah lo. Tun mai hen cih nungsang, a nu a pa mawhna zong mai hi ta, a pi a pu mawhna zong mai, Adam mawhna zong mai, ama mawhna zong mai ahih manin Jesu adingah ngawh ding dang om nawn lo hi. Topan hong ngawh nawn lo ding ahi. Topan hong mawhsak nawn lo ding ahi. Maisaksa ci na hi ci ahi. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Jesu in a mittawtna pen ama mawhna le a nu le a pate mawhna hang ci nawn lo hi lo hi. Ama tungah Pasian minthanna vangliatna a kilat theih nading a mittaw ahi hi. Khut beng a Topa kipahtawi ta hen. Hong ci vo guai. Nang hang hi lo. Kei hang hi lo. Amaute hang zong hi lo. Pasian minthan nading ahi. Ci khawm ding, khat, nih, thum. Nang hang hi lo. Kei hang hi lo. Amaute hang zong hi lo. Pasian minthan nading ahi. Khat vei lai. Khat vei lai, tawpna. Tangthu thak hong pia hi. Adam mawhna hang i cih khempeuh tun Pasian minthanna hong suaksak ta ding ahi. Kaina gitloh mana i tuah hamsiatna khempeuh lungdamna hong suaksak ta ding hi. Noe zukham mana ham i hamsiatna a om khempeuh tu-in teci panna hong suaksak ta ding ahi. Samson zukham mana a piang thusia lasia khempeuh tun ama min phat la i sakna hong suak ta ding ahi. A beisa bang hang bang hang ahi zongin tuate khempeuh tun Pasian minthanna hong suak ta ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Jesu in mailam ding upna tawh hong enkholsakin mit hong honsak ahi. Halleluiah. A beisa Adam pan pan zaw ding maw? Kaina pan pan zaw ding maw? Noe zukham pana pan zaw ding? A koi pana pat zawk ding nang zong na theih loh, ken zong ka theih loh. Koih phot lel, maisaksa, a nang nangawn zong hong kimaisak hi ta. Amen. Amen. Halleluiah. Ci pha kik ding ei guai. Adam zong maisaksa. Kaina zong maisaksa. Samson zong maisaksa. Nang zong maisaksa. Na kici pha, na innkongnu zong kimaisak ahi ve na kici. Na innvengpa zong a kimaisak, nang zong maisak le na kici. Nang zong kimaisak ahi. Halleluiah. Halleluiah. Ei pawl in pen mawhmaina thu i gen takte ei bek mai nuam in innkongte pen maisak nuam lo dih zenzen hi ve. Amau zong kimaisak, nang zong kimaisak hi siau. Haha na ci. Topan thupha hong pia ta hen. Tun Adam nangawn zong i maisak kul ta hi ve. Amen. I pu Adam zong i maisak kul ta hi. Pasian in zong a maisaksa. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. En pen ken zong ka tel loh, nang zong na tel tuan loh. Khuamialpi a bang a beisa hun teng mai phei inah ngawh ding, kawk ding, mawhsak ding zong kha pahpah hi hang. Why? Why? Bang hang ci kha pahpah hi hang. Ahi zongin ah i Topa Jesu in tua a beisa teng maisak ahih maninah mai in koih lel, tua bansiah why cici nawn lo ding. For what? Amen. Bang ding deih hong ci na hi. Amen. Tuni-in kahna tawh a kidim i nuntakna hi. A kap thei zel teng khunung lam vo, kei pan kipan. Kei zong a na kap thei ka hi, a na dah thei ka hi. A zong tuni-in i kah i dahna khempeuh Topa nah kua mawhna bang hang ci nawn lo ding. Pasian minthanna suak thei bang dingin deih hong na ci na hi. Topa ka kahna khempeuh nangma minphatna la ka phuah theihna hi ta hen i ci dih ahi ta ve. Tuahsia kisa thei teng kei pan kipan khut hong lam dih. Kei zong tuahsia kisa zelzel ka hi ve. Tua bansiah tua i tuahsiatna khempeuh pen bang hang kua hang ci hi nawn lo dinga, a zah nih thupha ka san nang cia upna tawh a en phei dih a Topan hong hilh na hi gige. Halleluiah. Tuni i zawnna, i galna, i gentheihna, i leiba thangba khempeuh, i lungkiatna, i thanemna khempeuh kua hang, ama hang hi lo, kei hang hi lo, nang hang hi lo, kuate hang zong hi lo. Pasian minthanna suak thei hi, Jesu in ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Dam lo a kisa teng in khut lam. Ei, bang hang, bang hang inah i dam lo i phial zongin tua pan kipan upna tawh a zah nih ka dam nading, a zah nih healing power tawh Pasian min ka thansak nading ci peuh na cih leh tangthu thak Jesu in hong pia thei hi. Praise the Lord. Adam mawhna hang ahi a, Kain a mawhna hang ahi a, Samson mawhna hang ahi phial zongin, kua mawhna hang ahi zongin, nang mawhna, kei mawhna, kei gina lo, nang gina lo hang ahi phial zongin, Jesu khephung i tun takteh a hang khempeuh kimaisakin bang ding ut zaw ka ta hong ci na hi. Pasian minthan nading na cih leh Pasian minthanna hong suak ding hi. A zah nih ka met nading na cih leh tua na supna teng pen a zah nih metna tawh hong kithuk ding hi ziau lel hi. A zah nih ka hat nading na cih leh tua na natna khempeuh a zah nih na hatna hong suak ding ahi. A zah nih Topa min ka phat nang na cih leh tua na thumna khempeuh a zah nih min phatna hong suak ziau ding ahi. A zah nih na thupha san nading hi ta hen. A zah sagih tawh lohkikna na ngah nading hi ta hen. A zah nih na thawkkik nading hi ta hen. Hatna tawh na kidim nading hi ta hen. Lungdamna tawh na kipah nading hi ta hen. Teci na pan theih nading hi ta hen. Bang hang hi nawn lo. Bang dingin cinah tunin ei le ei i kidot ding hi ziau hi. Upna tawh na kidawng kik pah. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hi lo, bang dingin cih pen i ciahpih ding ahi. Amen. Bang hang hi nawn lo, bang dingin na na ci kha ni thum. Khat vei lai. A tawpna. Why hi nawn lo. For what? Amen. Bang ding. Dam nading na cih leh dam nading hi pah. Met nading na cih leh met nading hi pah. Lungdam nading na cih leh lungdam ding hi pah. Pasian minthan nading na cih leh Pasian minthan nading suak ding hi pah ziau. Halleluiah. Halleluiah. Upna tawh i mailam hong gal etkholhsakin i mit hong honsak na hi. Praise the Lord. Topan minthanna tang ta hen. Mitvakna a na pia na na hi. Ahi zongin hih munah mailam ding upna tawh a ki-enkhol thei, Pasian i muanna tawh i mailam ding a kigenkhol thei, a zah nih metna, a zah nih lawhcinna, a zah nih hatna, ka innkuan un ka khanlawh nading uh, ka innkuan unah gup ngah ka kitel nading uh, ka innkuan unah Pasian min ka phat nading uh, mailam enkhol ding upna tawh. A banzomah tua hi leh hih mailam a mukhol thei khuavakna, hih khuavakna, mailam khuavakna, nuntak khuavakna deih maw deih loh cih a thupi pen na hi ziau. Amen. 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 Tuzan zong tua dan mah i ve le guai. Upna tawh i mailam ding kigelkhol thei hi. Pasian i muanna tawh mailam ding kum khat kum nih bek hi lo, tawntung hun ding nangawn a kigelkhol thei hi zen ahi. Khup Topan kum zapi tak na na gelkhol. En tun thei pan. Tun nang le kei i hih leh Jesu i upna tawh kum 100 bek hi lo, kum 1000 kum 1000 khit nungah kham khuapi ding a kigelkhol thei ta hi. Amen. Halleluiah. Upna tawh kigelkhol thei ta, i mit kihong ta, i mit hong keuh ta, tawntung hun ding, mailam hun saupi ding, kum 100 ding, kum 10 ding, tua bansia ding kimu thei ta. Ahi zongin deih maw deih lo, lunggulh maw lunggulh lo cih hi ziau. Tua tungah tunin i maban hong kilamdang ding ahi. Na kici, tu zawh kum 10 ciangin hong haza thei lo ding Sia Thang San in hong gensa na kici kik. Amen. Tunin nute pate tu zawh Kum 10 ding upna tawh tuzan hih panin ah gelkhol thei hi hang. Amen. Amen. Nungak tangval khangnote, naupangte, i nu khang, i pa khang bei-ah ei khang ding, tuzan Jesu khephungah upna tawh gelkhol ding hi hang. Bang hang ciah a beisa khempeuh maisaksa ahih manin bang hang cihcih ding hi nawn loin, bang ding ut, bang suak nuam, bang ci nuam ciah kidot ding hi ta hi. Praise the Lord. Hallelujah. Tua manin tuni-in ah i ut le i ut loh, i deih le i deih loh, i lunggulh le i lunggulh loh, i upzawh le i upzawh loh bek hong kikalkhia na na hi. Tua dingin ah Jesu in a thugen na na zomin pianpih mittawpa khatvei na na hopih kik hi. A ban kong sim nuam hi. Sun khuavak laiteng kei hong sawlpa na i sem ding hi. Kuamah in na a sep theih loh zan hun zong hong tung ding hi. Leitungah ka om laiteng kei pen leitung mite adingin khuavak ka hi hi, ci-in a dawng hi. Topan i sim kammal thupha hong piaksak ta hen. Sun khuavak laiteng ci-in ah sun thu na na gen hi. Kuamah in na a sep theih loh ding zan hun ci-in ah mial hun na na gen hi. Vak hun, sun hun le mial hun, zan hun a gen khit ciangin, leitungah ka om laiteng kei pen leitung mite ci ahih manin nang ading zong, kei ading zong, i tate ading zong hi pah, i pawlpi ading zong hi pah, i minam bup ading zong hi pah, tuzan hong kikhawm eiteng khempeuh le online pan thungai khempeuh ading zong hi pah, leitung mite khempeuh adingin khuavak ka hi, Jesu in ci hi. Sun le zan thu na na gen hi. Hih munah sun a cih ciangin ah khuavak hun, vak hun a gen nuam hi. Zan cih ciangin ah mial hun a na gen na na hi. Vak hun i cih sun hun pen bang ding a kizang? Paih hun, ciah hun, sep hun, bawl hun ding ahi ve. Tanglai cih pen tua bangah khuaphe le mei om zenzen lo. Mei om lo. Tua ahih manin ah vak hun i cih sun hun pen na sep nop bang na sep kul, na pai nopna mun teng na pai kul, khua hong mial nak leh giahphual ah nong ciah kul. Lo na kuan phial ahi zongin ah khua hong mial leh inn lam nong zot kik kul. Khuapi kongzing sung na vak leh zong khua hong mial nak leh a manlang penpen a zi le ta kiang nong ciah kul. Vak hun i cih sun hun pen sep hun, bawl hun, paih hun, ciah hun, nek hun, dawn hun hi in. A den ciangin ah zan i cih mial hun hong tung mawk leh kawm mai kawmsa kipai thei lo ahih manin bangmah kisem thei nawn lo, kivak thei lo, kiciah thei nawn lo, kisem kibawl thei nawn lo, lupmun tung lam zuan a lup ding hi mai ta. Sun hun le zan hun na na gen hi. I nuntakna pen tua dan mah in ah sun le zan a na kikal helh na na hi. I nek zawh hun, i pai zawh hun, i sep zawh hun a om mah bangin ah nek zawh loh hun, sep zawh loh hun zong hong tung thei na na hi. Sun hun, zan hun a kikal helh toto na na hi. Ahi zongin tuni in ah Jesu in, kei ka hih leh leitung mi vannuai adingin sun hun ahi a, zan hun ahi zongin, vak hun ahi a, mial hun ahi zongin, tuk hun ahi a, phalbi hun ahi zongin, khuakhal hun ahi zongin, khuavak ka hi tawntung ci khut beng ah tua Jesu kipahtawi ta hen. Halleluiah. I tate ading tua Jesu khuavak ahi. I bangkua ading tua Jesu in khuavak ahi. I minam ading tua Jesu in khuavak ahi. Amen. Tuni-in khuamial a bang i nuntakna i kisap penpen khuavak hi a, Jesu ahi. Nang ading hi a, kei ading hi a, i vekpi ading Jesu kisam hi. Bang hang? Sun ahi a, zan ahi zongin Jesu pen ei adingin ah nuntak khuavak hong hi tawntung ding hi. Na kah ni-in amah khuavak hi ding a, na dah ni-in amah khuavak hi ding a, na tuahphat ni-in khuavak hong hi ding a, na tuahsiat ni-in khuavak hong hi ding. Leitung khuahun sun a kicih laitakin zong nang adingin ah vak ding a, mial hun zan hong tun ciangin zong nang adingin ah hong vak veve ding ahi. Praise the Lord. Halleluiah. I bangkua adingin ah vak hun hong tung ta hen. Khuamu hun hong tung ta hen. Sep theih bawl theih hun hong tung ta hen. Nek zawh dawn zawh hun hong tung ta hen. Lungdam kipah hun tung ta hen. Pai theih ciah theih hun hong tung ta hen. Halleluiah. Jesu pen nuntak khuavak hi a, amah hong om nak leh sun tawh zan tawh kisai lo, pai thei ding, ciah thei ding, sem thei ding, bawl thei ding, nei thei ding, ne thei ding hi zen na hi. Amen. Amen. Dam hun hong tung ta hen. Nopsak hun hong tung ta hen. Na thunget niloh na ngah hun hong tung ta hen. Mite bangin ah na lawp hun hong tung ta hen. Innkuan innkuan ah biakinn i zot hun hong tung ta hen. Innkuan bup pianthak hun hong tung ta hen. Teci pan ziahziah hun hong tung ta hen. Vak hun hong tung ta hen. Jesu in, kei in leitung khuavak ka hi ci. Sun tawh zan tawh kisai lo, khuavak hi tawntung. Ahi zongin Tua khuamuh theihna, khuavak. Tu zawh kum 1, tu zawh kum 10, tua pana tu zawh kum 100, tua pana tu zawh kum 1000, tua zawh ciang tu zawh kum 1000 bek tham lo, tawntung hun donga khuamuh theihna hi. Tua nuntak khuavak Jesu in hong pia ding hi a, deih maw deih lo cih bek hi ziau hi. Tuzan a lunggulhte khempeuh kum tul kum thel muhzawhna tawh Topan i lam hong ciahsak ding hi. Tu zawh kum 1 ding gelkholh sinsen theihna tawh i lam hong ciahsak ding hi. Tu zawh i takhang i tukhang ding gelkholhsa Topan i lam hong zuansak ta ding ahi. Tu zawh kum tampi ding mukholhsa Topan i lam hong ciahsak ta ding ahi. Halleluiah. Tua bek hi lo, a sau penpen tawntung nuntakna nangawn gal mukholhsa tun a kalsuan ta ding hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua ahih manin i Topa Jesu in tun hih mittawpa lam hong kihei-in, kong piak ding khuavak, nu kiang pa kiang panin mittawsa hong piang, khuamuh lohna gamlua luah na hih zongin tun kei kong piak ding khuavak, khua mu lua kisa tawntung nuntakna nangawn a gal et thei khuavak, nuntak khuavak na deih hiam ci-a interview a bawl ahi ta ve leh, a zet ahi ta ve leh, a kalkhia, a upzawhna le a lunggulhna na kalkhia ahi ta ve leh, a ban zong. Leitungah ka om laiteng kei pen leitung mite adingin khuavak ka hi hi ci-in a dawng hi. Tua khit phet mah in ah leilakah a cilsia-in buannawi bawl a, a mipa mit ah bang ci ei ta, tua buannawi a nuh kawmin kamvaikhak hi. Simkhawm ni ei, Lai Siangtho bung pua khempeuh in ah. Siloam bualah na mai va phiat in. Khatvei lai. Khatvei lai. Ei. Bang a hia cih, kong piak ding khuavak, nu kiang pa kiang panin khuavak na ngah loh hangin ah phamawh kei. Pi kiang pu kiang panin ah khuavak khuamuh theihna na ngah loh hang phamawh kei. Tun kei kong piak ding khuavak khuamuh theihna, tawntung nuntakna nangawn muh theihna khuavak na deih leh bang ci ei ta, Siloam bualah na mai va phiat in, ci hi. Bang hangin ah Siloam ci sese? US bangah Michigan Lake zong om sam ve guai. Kawlgam bangah Rihli zong om sam ve. Bang dingin ah Siloam ci tektek? A nuai-ah simkhawm lai ni ei leh. Siloam a cih ciangin sawl a cihna hi hi. Bang ei? Siloam i cih ciangin ah bang? Siloam i cih ciangin ah bang? Sawl ci. Sawl cih kammal in, hih sawl i kammal nungah bang om? What's the expectation of the word sawl? Aina. Sawl i cih pen in ah bang lamen, expectation bang? Obey, listen and obey hi ziau ahi ve. Hi lo maw leh? Sawl cih ciangin ah bang? Mang ding cihna na kici ziau, telhak lo na kici. I nu in hong sawl leh bang ci ding? I pa in hong sawl leh bang ci ding? Siate in hong sawl leh bang ci ding? Makaite in hong sawl leh bang ci ding? Kumpi thunei khat in hong sawl leh bang ci ding? Mang ziau lecin ah ticket ngah lo mah ding ahi ve. Tun ticket na ngah pahpah pen mang nuam lo se na hih ciang uh tua hang ahi ve. Hong kisawl nak leh bang ci ding? Mang ding. Sawl cih kammal i nungah mang ding cih expectation lametna om ahi ve. Mang ding cih hi ziau. Tua hanga Siloam bual a kipaisakna na hi. Nu kiang pan pa kiang panin nuntak khuavak i ngah kei zongin, pi kiang pu kiang panin nuntak khuavak i ngah kei zongin, Adam kiang panin ah, Kaina kiang panin ah thuai i luah ding mahmah khat beek a om kei zongin, khuamialpi i bang zongin ah phamawh kei. Jesu in sun ahi a, zan ahi zongin ah khuavaksak ding a hong paina na hi. Halleluiah. Tua Jesu piak ding khuavak, khuamuh theihna. Tu zawh kum 1 bek hi lo, tu zawh kum 100 bek hi lo, a tul a then khit tawntung nuntakna dong gal et theihna, hih khuamuhna i deih leh bang ci ding? Mang ding hi ziau. Bang ci ding ei? Mang ding hi ziau. Yes ci ding hi ziau. Halleluiah. Halleluiah. Tunin ei pawl pen i theih tam, i up tawm, um i kisak tam, i man taktak om lo. Tua hangah tu dong a dam nai lo i hi ta ve. Tunin Topa hong piak ding nuntak khuavak i deih leh bang ci ding? Siloam ci, mang ding hi ziau. Amen. Silom cih kammal i a deihna bang mang ding cihna hi ziau. Praise the Lord. Dam zo hong ci leh bang ci ding? Mang ding hi ziau. Hau zo hong ci leh bang ci ding? Mai zo hong ci leh mai hi pah. Halleluiah. Halleluiah. Ei a pen aw aw e e omsak mawk hi ve. Mawhna mai a cih hangin ah cinah tuat toto mawkmawk hi ve. Silom i cihnopna bang mang ding hi ziau. Topa in hong cih leh mang ding hi ziau. Tu hong cih leh, ding hong cih leh, kilumkhuk hong cih leh, lam hong cih leh, diang hong cih leh, awng hong cih leh, khutbeng hong cih leh. Praise the Lord. Silom cih, sawl cih kammal i nungah mang ding cihnopna hi. Jesu piak ding khuavak. Tu zawh kum za, kum tul pan kipat tawntung kham khuapi a galmuh thei, tua ding a gelkhol thei khuamuhna thak i deih leh, i mittawpi mah tawh, i dam lohnapi mah tawh Topa kiang zuanin, tu hong cih leh tu ding hi ziau. Ding hong cih leh ding ding hi ziau. Pai hong cih leh pai ding hi ziau. Nui hong cih leh nui ding hi ziau. Kap hong cih leh kap ding hi ziau. Dam hong cih leh dam hi ziau. Amen. Na kici pah, na kawng domdom nawn lo, dam pah lel na kici, mangsuk lel na kici. Ei pawl in pen a Jesu sanga i siavuan lai um zaw mawk i hih man ahi ve. Na kici, na credit statement sangin ah Jesu muang zaw na kici. Ei pawl in i credit statement teng um zaw mawk i ciang i sehsuah piak bang dek bawl sawm mawkmawk hi ve. Na inn bil, na lo bil sah thei kha ding, tua sangin ah Jesu hatna sah zaw. Amen. Halleluiah. Inn bil piak ding, payment ding sah thei kha mah ding, ahi zongin ah Jesu hauhna sah zaw lai ahi. Praise the Lord. Tua na natna, tua na gim na tawlna teng sah thei kha mah ding, vai sahpi kha ding, ahi zongin ah ama damsak theihna gik zaw lai ahi. Praise the Lord. Ute naute, nute pate, na na ciamteh mah dih un. Tua i zawn, i gentheih, i haksat, inn bil, lo bil, inn payment i up zah in ah Pasian um leng i kilamdan zawh sawt ding ahi ve. Haha, na kici viate guai. A no tua na i kici taktak a kei bek ong en gega mawngmawng na ve vua. Heh tuak mawng na ve, no le no na kici ding na ve vua tua pen. Topan thupha hong pia ta hen. Tuni in ah i natna um zaw ding maw? Jesu um a hong cih bang yes ci-a mang ziau ding. Jesu hong cih bangbang yes i cih nak leh tua nuntak khuavak hong tung ding cihna hi. Tawntung nuntak nangawn gelkholh theihna thupha hong tung ding a, tu zawh kum za ciangciang ding muhkholh theihna hong tung ta ding ahi. Khangsawn thupha ding gelkholh kipan ta ding ahi. Praise the Lord. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Silom bualah na mai va phiat in ci-in a sawl hi. Silom a cih sese pen sawl a cihna hi a, mang ding cihna hi ziau hi. A Lai Siangtho in hih ci-in na na gen in, tua ahih manin mittawpa zong va pai in ci, a mai va phiat a, khuamu thei sa-in hong pai kik hi. Nuam nading maw, dah nading? A nu lah guai, dam maw, misi tutpih mah nong bang khelkhawl mawk uh a. A nuamte tua ci lek luang maw? A nuamte bang ci? Ye, a ci vele. Tut khatvei, khatvei hong sim ning ei. Khatvei hong sim ning ei, na na ngai vo. Tua ahih manin mittawpa zong va pai-in a mai va phiat a, khuamu thei sa-in hong pai kik hi. Ei, a tua dan ding ahi sa mai ve. Ei pawl in pen Lai Siangtho i sim takte gamla sim lua hi ve. Khuamu aw, Silom bual na mai va phiat in a ci hi. Tua ciangin amah zong va pai-in khuamu thei sa-in hong ci a aw. Ci mawkmawk, a galpi a laigual khat a sim dan a tuat. Lai Siangtho i ci pen nai taka sim ding i ve. Kah nading a om leh zong kahpih ding. Nuihna a om leh zong nuihpih ding. Nuamna a om leh zong dianpih mai ding. Halleluiah. Tun pianpih mittawpa kici mittaw topi khat nangawnin zong khua hong mu nuam nading maw, dah nading? Nuam ziahziah. Lai Siangtho pen tua pen nai cikteka sim ding hi hang. Tua tak ciangin ah tua nai cikteka i sim theih takte tua sungah kha an a dim taka an a om na na hi. Peter zuh tuitung lam pai bang na sim tak uh teh a no bang a pai dan na kituat ding na na pai diandian ding na ve vua. Amen. A Jesu hong nial leuleu takte ei a kei hong cihna ahi ve leh na kici pah ding, na kipuahpha pah ding na ve vua. Naitaka sim ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin mittawpa zong mang ziau. Kisawl ahih maninah mang hi ziau. Va pai-in a mai va phiat a, mit khuavaksa, tawntung nuntak dong a galmuh khol thei ding. Zing ciang ni khat, thai ciang ni nih, tu zawh kal khat, mai kha, mai kum, khangsawn bek hi lo, kum za bek hi lo, tawntung hun ding a mu theihsa in hong ciah kik hi. Nong kuan lam le na ciah lam kilamdang ta hen. Inn bill tam lua, inn payment tam lua, motor payment tam lua, gas man, tui man, mei man tam lua. Zing ciang ni khat i bangci zen tam ci-a van gik pua hong pai om kha ding ahi. Tuni-in Jesu tawh tuzan hih munah i kimel theih leh zing ciang ni khat bek hi lo, tawntung hun zong upna tawh daitakin a gel thei ta ding na hi. Na inn bill thamtham pen tawmvei bek hong hih lam Topa'n hong telsak ding ahi. Praise the Lord. Tu zawh kum za ciang ding Topa'n hong gel theisak ta hen. Tu zawh khangsawn ding hong gelkholhsak ta hen. Amen. Halleluiah. Zing ciang ni khat bek tawh lungkham a kha kun ding hi lo, tu zawh kum khat Topa'n hong mukholhsak ta hen. Upna tawh a gelkhol dingin ah Topa'n tuzan i upna hong khangsak ngiat ta hen. Tua ahih manin mittawpa'n zong mangin, um ahih manin ah mang. Va pai-in a mai va phiat a, khuamu theihsa in hong pai kik hi. Hih Lai Siangtho pen Piancil pan Mangmuhna dong 35 veisa in a tawm zaw lo ka na sim hi. Hih mun san diakdiak pen neu tung pan ka zak hi in ah, a vialza in ah ka na sim hi a. Hih Lai Siangtho ka sim sialin ka kisuantak gige na khat, lamdang lah ka sak sim khat, ka kidot niloh khat om mawk ahi ve. Hih pa pen mittawpa hi a, khuamu lo pa hi a, Siloam bual ah kipaisak mawk a, a bangci lamteng ah Siloam bual va tung mawk a hiam? Ei tuat dan hileh ticket ngah mawk lo ding a maw? A traffic light mah a mi puai bangci kantan a, a bangci dan a va tung thei a. Mittaw i cih pen a hehpihhuai dan uh. Lam a pai ta uh teh a ngatna lamah a pai ahi ve. Khua mu lo ahih manun amau pen kihei kikkik, amau din hamsa. A ngatna lamlam a pai uh ahi ve. Gentehna ken lamah a ngat leh zong ken lamah a paisuak uh ahi ve. Tua pen khuamu thei khan i hei a kul ahi ve. Tuni mittawpa le Jesu kiho. Hih mittawpa le Jesu kiho na na ngai mah, na na lungngai phakik mah dih un guai. Naitakin ah na na sim phakik dih un. Boih, nong a tangval. Ya, boih, lawm nang pai ve leh. Ei, hei, hong pai uh. Tuzan academy suh kipia ni ei. Khutbeng tawh na na buak veuteh. Tun ei gel a Jesu le tua cina dam mate mittawpa kineih ding hi ve. Mittaw i cih pen khua mu maw mu lo? Pa malam. Mittaw i cih pen khua mu maw mu lo? Blind i cih pen mu maw mu lo? Mu lo ahi na. Khua mu lo ahi teh mit nong sit phot kul ve. Mit nong sit diau leh kai nang na tu kheu khiu kheu ding na hi ve. Na na tu khiu kheu ding e. Tu a Jesu tawh kiho ta ding. Ei na na tu khiu kheu ding ahi na. Mittaw i cih pen khua mu maw mu lo? Mu lo ahi na, mu lo mate. Tun pen dam nuam a nang a Jesu kiang hong pai hi ta. A Jesu in ah, Jesus say, "Go and wash your face," ahi na. Siloam bual ah na mai va phiat ding hong ci hi ta. Tun nang dam nuam a hong pai hi ta. Topa hong damsak o ci bek o leh. Topa hong damsak o. Guai, i sung hong zen mate. Hollywood ten za leh cial pah in cei. Tua leh hong damsak o ci ta maw? Tua leh Jesu in ci. Pai, Siloam bual ah na mai va phiat. Phiat o, pai o. Pai o, pai o, pai o. A Siloam bual pen koi lamah? A Siloam bual pen koi lamah? Tua amah Siloam bual a pai. Nuam hang ei leh lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ta hen. I gen nop bulpi bang, khuamu lo i cih pen bang, a ngatna lamlam a pai ahi ve. A Siloam bual pen koi lam? Siloam bual, it's in the back, but blind. They are poor sight. They have poor sight. So they couldn't go and turn around. Just they will go straight. But the sidom bual is in behind. Ahi na. Ama nung ahi ve maw. Sidom bual ah na mai va phiat a cih tak ciangin ah mittaw i cih pen khua mu lo ahih manun ah koi lamah pai? A ngatna lamah pai. A sidom bual koi ah? Nang koi pai cin dong lecin bangci hong dawn ding? A sidom bual koi ah? Hua. Nang koi pai? Sidom bual ah. Nang koi pai? Sidom bual ah. A leh pai kei, a leh pai kei ding pen a bangci a sidom bual va tung mawk a hiam? Kei lungkham hi ta dihdih ahi ve. Tua leh kei zong ihmu thei lo a Topa ka dotdot leh khatvei Kha Siangtho in hong ci. Ka ta, hih pa sidom bual va tun khuamuh theih nang na lunghimawh maw? A mittaw khuamu lo pan ah um taka manga sidom bual tunga mitphiat, maiphiat a khua a muh zawh kum 2000 phadek ta hi ven maw hong ci. A paipa lungkham lo, a pai lopa lungkham. A paipa pen a dam zawh kum bangzah pha ta? A pai lopa pen tu dong lungkham lai, bangci tun thei a tam ci tu dong lungkham a kha kunkun lai. I gen theih zel tua Singapore, Singapore nidang Singapore pai hak mahmah lai, visa haksat mahmah lai a. Singapore le Zangkong pen a multi visa dan khat nei a, a kileh zelzel i Zangkong i Kawl sanggamte khat dan ahi ve. Tua le tua tung Singapore a pai pen amah show money pua kha lo. Ei pen gamzawng pan pai ih manin ah insurance cih om lo ahih manin ah tua lai pen insurance tangin ah show money hong kingen. Hih gam sungah na tam sung na zat ding sum bangzah hong pua. Singapore bang pen dollar 500, 1000, 2000, 3000 kum hun sau bang i om leh a 3000 nangawn hong kingen. Kei bang pen Singapore ah admission a ngah ngei. Show money 3000 leitawi ka ngah zawh loh mana a pai thei lo hi zen kai ve. Sa mah. In show money en insurance cih khawng nei lo ih manin insurance tang i khut sungah cash a sum i puak kul i lah kul tua lo a hong kilutsak menmen lo. Mi gam mi lei ah va cina leng beh le phung u le nau sanggam nu le pa om lohna munah cimawh ding ih manin ei sum ei mah man i puak kholh a kul ahi ve. Ei a ding hong kicihna hi guai a tourist te a ding cihna. Tua le lawmpa pen tua tung bang ci hiam thei lo a sum a show money ding nangawn mangngilh a Singapore va tung ta. Airport ah immigration officer tawh kimu ta. Immigration officer pa zong a Mangpau siam pen tawh na hopih, amah zong a Mangpau siam pen mah tawh na na dawng kik sam. Khat in ah khauhsuai Mangpau i cihte pawl. Khat in zong ngapik Mangpau i cihte mah hi ve. Ei a pen vaimim ngam, ei a pen gatam Mangpau kici ahi ve. A tua le a khat in a khauhsuai Mangpau tawh hopih, aman zong ngapik Mangpau mah tawh na na dawng. A nih uh a kiho kei. Tua le a officer pa in ah seal tum dektak ta maw, stamp tum dektak ta. A tua le a show money phawk sa ahih manin show money bangzah hong pua ci lian. A show money lah ding om lo, a sum bawm mangngilh hi ta. A taktak show money pen officer pa a ding lo, ei a ding hong lungkham a hong kidong hi zaw mai ve. Tua le aman zong dawng suk pah, "It's not your heart, it's my heart." A Kawlpau ah pen ခင်ဗျားအပူ မပေါ့တာ ငါ့အပူ a ci pen aman direct a translation mah, "It's not your heart, it's my heart." A tua le tua officer pa a Mangpau taktak na sa, "It's okay, go, go, go," cin pai phal bilbil ci. Ei pawl pen a tua dan mah a mate. Ei lungkham loh ding teng lungkham. Na kici, "It's not your heart," na kici. "It's not my heart," na kici. "It's God's heart," na ci. Amen. Upna tawh ama thu mang na hih nungsang, silom bual na tun dong ama tavuan ahi ve. It's not your heart, it's God's heart. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Ute naute, Jesu lo tawh hi leng mit khuamialpi a bang hi. Jesu i tel masiah mitmangpi hi. Ahi zongin singlamteh panin Jesu i tel takteh, a tak kelkel sisan manphat dan i theih tak ciangin, zing ciang ni khat ding i lung hong nuam. Tu zawh kum khat ding upna tawh kigel thei. Tu zawh khangsawn ding nangawn upna tawh kithuhilh thei. Tua bek hi lo, tawntung nuntakna nangawn a kivaihawm khol thei ta hong suak. Mit khuavakna a ngah pan hi. Ute naute, tunin khuamial a bang i nuntakna, Topa aw, kei hong len in. Topa aw, kei hong len in. Sim lei-ah ka nuntak sung kei hong len in ci-in ah, laphuakpa tawh tuzan Hih kammalte a la a sa bek lo-in ah, a kammal ngiat i thungetna, i hopihna, i Topa i hopihna hisak in, khatvei ki-ap khawm leng ci-in ah kong zawn ahi. Worship makaite in ah, Topa aw kei hong len in cih tua i saklam la pen maw, a lem theih leh tua pen tawh tuni-in ah Topa tawmkhat biakna, biakpiakna nei khawmin, mipite lak panin Topa kei tua nuntak khuavak hong pia in. Ka ta a ding, ka tu a ding, khangsawn a ding upna tawh gel theih nuam ing. Ka mailam ding upna tawh ka gelkhol nuam hi Topa. Tawntung nuntakna nangawn a galmuh thei khuavakna thak hong pia in ci-in ah, a lunggulh khempeuh a mai hong pai un ci-in ah, hih pan kong zawn ahi. I siate in khut nga-in ah thupha hong pia ding hi. Topa kiang zuan khawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khaiguai, a lunggulh, thunget lunggulh khempeuh nawhtakin hong paito unla, Topa kiang a zuan khawm hi ding hang a, Topa kiang kiniamkhiat takin tuni-in ah thu ngenin, Topa, nang loin kei khuamu lopi ka hi. Na khuavak hong tanin, na khuavak hong pia in ci-in ah thu ngen khawm ding hi hang. Topa aw, kei hong len in, sim lei ah ka zin lai-in, kei kia in ka pai siam lo. Tuni-in Topa kiang a zuan nuam khempeuh hong paito un. Hih la kammal i thungetna le Topa i hopihna hisak ding hi hang. Hong zui ning, hong zui ning aw. Na lam vak a ka pai theihna ding. Na vang hong tang. Ka lampi ah, ka lampi ah na vang hong tang. Topa na vang hong tanin ka lampi vaksak in. Topa ka paina lampi vaksak in ci-in tuni-in ah thungen nuamte hong pai un. Topa ka mit hong honsak in, ka paina lampi siangsak in la vaksak in. Na vang hong tanin ci-in ah Topa kiang thungen nuam khempeuh hong pai un. Buaina tui kihot kal a, buaina tui kihot kal a. Pawlpi siate, tuni-in ah mipite thupha pia thungetsak ding kong zawn ahi. Mipite thupha pia ni guai. Muanhuai pa, muanhuai pa. Muanhuai pa. A kip tawntung. Amen. Nang na hi, nang kia na hi. Halleluiah. Amah muang zaw peuh ni ute naute. Amah muang zaw peuh ni. Amah mah muang zaw peuh ni ute naute aw. Na lam vak a hong tonpih aw. Na lam vak a ka pai theihna ding. Ka lampi ah na vak hong tang. Pinto bang. Pinto bang. Ci ziahziah, kiko khia ziahziah. Topa kiang pulak khia. Nang loin kei zan nial bangin Topa, na khuavak na vang hong tan in ci khawm. Kal khat lam ka hong kai ma, tua mual siangtho kong tun ma. Lampial lo ding, lampial lo ding hong len. Nisim in a hong siang, hong siangthau, hong atsak in, hong atsak in. Na ang sung ka tun ma teh. Amen. Amen. I vekpi awte sang khat i khutte lamto. Na lam vak a ka pai theihna ding. Lampi, ka lampi. Ka lampi ah na vak hong tan in. Minto bang. Minto bang. Khua mu lo a, zan hong len in ka phuk lo nang Topa. Hong len in hong kai ma, gal khat lam ka hong kai ma, tua mual siangtho kong tun ma, lampi a lo kihong len in. Nisim ka nuntakna, nisim ni, amen. Thungen ni, ute naute, thunget pan ni. Kikokhia ni. Topa hong hatsak in, tha hong pia in, ka lampi tangsak inla, ka lampi tangsak in ci-in thungen khawm ni guai. Wow, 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 wow. Buaina tui kihot kal a, buaina tui kihot kal a, launa ten kei hong tuam a, lungmuanna hong neisak aw. Amen. Muanhuai Pa, muanhuai Pa, a kip tawh nang na hi Topa, nang kia na hi Topa aw, na panin hong len. Na lam vak a ka pai theih nading, na lam vak a ka pai theih nading, ka lampi ah na vak kai ma. Galkhat lam ka hong kai, tua mual siangtho kong tun ma. Hi ei Topa. Hi ei Topa. Oh, oh. Nisim in ka nuntak hong siamthak, hong hatsak, hong hatsak. Hong hatsak in, na ang sung ka tun ma teh. Amen. Vekpi awte sang kha, i khutte lamto. Na lam vak a ka pai theihna ka lampi ah, ka lampi ah na vak hong tai. Khua mu lo a zan mial bang ka pai lai. Oh, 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 yeah. Ka puk lohna hong len. I vekpi awte sang kha, thu ngen khawm ni guai. Topa itna, i ngaihna, i lunggulhna pulak khawm ni. Kiko kei ziahziah. Yeah, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Ci ziahziah, pulak ziahziah, Topa hopih. Tuzan na hopihna Topan za ding ahi. Na khitui Topan mu hi. Na ngaihna, na lunggulhna Topan thei hi. Buaina tui kilong a, launate kei hong tuam a, lungmuanna, lungmuanna hong neisak Topa. Hong neisak Topa. Oh, muanhuai Pa, a kip tawntung nang bek na hi, nang kia na hi. Muanhuai Pa, Topa mah muang zaw ni, Topa mah um zaw ni. Nang na hi, nang bek na hi, nang na hi. Topa aw, na panin hong len den aw. Hai le ute naute, tuni nong ding, na omna panin hong ding khia to in. Tunin nang i Topan lamvak ah hong kha khin ta hi. Tunin na kikona aw i Topan hong dawng khin ta hi. Tunin na lunggulhna i Topan thei khin ta hi. Tunin nang sep ding hi lo a i Topa sep ding hi khin ta hi. Tunin nang lungkham nang hi nawn lo a i Topa lungkham nang hi zaw ta hi. Tunin nang mapan kul nawn lo in i Topa mapan nang na kiap khin ta na hi hi. I Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. La i sak kik lungsim takpi tawh tuni-in ah i mitte si-in sa ding hang a, thupha piakna tawh i hunte khak nuam hi hang. Na lamvak ah ka pai theihna ding, ka lampi ah na vak hong tan hi. Mittaw bang khua mu lo a, zan mial bang ka pai lai-in, hong len in ka puk lohna, hong len Ka lampi ah na vak hong tan hi. Mittaw bang khua mu lo a, zan nial bang ka pai lai-in, hong leng in ka puk lohna, hong leng in aw. I Topa'n ama khuavak tawh nang hong tan ta hen. Tunin na lungkhamna sang ama khuavak khauh pai zaw a, tunin na mai-ah khuamial sangin ama tanna tangzai zaw hi. I Topa'n tua tanna tawh tunin nang inn lam hong zuansak ta hen. Tunin Topa'n a maipha hong tan ta hen. I Topa'n thupha hong pia ta hen. I Topa'n na kalsuanna ah daupaina hong pia ta hen. I zak kammal om mah bangin i Topa itna hangin tuni-in tangtawngah i mawhnate kiciamteh nawn lo a, tangtawngah i khelhnate kiciamteh nawn lo a, tunin na mailam na sun bang na upngamna zah a piangsak ding i Topa tawh kalsuan ding na hi ta hi. I Topa na lunggulhna hong pia ta hen. I zak kammal om mah bangin khuamial nuntakna nusia in khuavak nuntakna ah amah tawh kitonkhawm, amah tawh kalsuankhawm nuntak theih nangin i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho mapihna, lamlahna, ompihna, makaihna in tu le tawntung note tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Biak Topa'n thupha hong pia ta hen. Na lamvak ah ka pai theihna ding. Halleluiah. Amen. Ka lampi ah na vak hong tan hi. Mittaw bang khua mu lo a, zan mial bang ka pai lai-in, hong leng in ka puk lohna, hong leng in aw. Choir tai pak ni maw, khangno khempeuh choir.